Teˇ pawˆ lehˬ le, oˇ htaˇ mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo gaˬ e ve yoˬ. Hk'aw pui ehˉ chi ve awˬ hk'oˆ lo yoˬ. Caˬ hkaˇ bon naˆ hkaˇ bon mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ te, kuiˬ daꞈ kuiˬ awˬ te naˉ. Wow, awˬ te daꞈ jaˇ le, เขื่อนแม่กวง เขื่อนแม่กวง co nyi le, เขื่อนแม่กวง Co le, hk'aw pui ehˉ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ hui maˇ mawˬ daꞈ ve le. Hk'aw pui ehˉ cawˬ a heˆ mehˍ k'oˆ ma yoˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ chawˬ ca k'awꞈ guˇ la ve le, co hk'aw pui ehˉ mawˬ daꞈ leh le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Hk'e k'ai law le, piˍ paˇ jaˇ awˬ lawn leh a teˇ chaw hk'awꞈ hpaˇ ve awˬ yanˇ le. Haꞈ ve teˇ g'aˇ hk'a shuˍ yoˬ. Haꞈ ve awˬ piˍ laˇ. Maˇ piˍ paˇ laˇ. Teˇ hkui hk'a shuˍ yoˬ mehˍ le. Chi k'oˆ a te. Haꞈ ve paˇ naˍ. Oˇ htaˇ k'o maˇ k'oˆ tcuh laˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Teˇ hkui k'o, teˇ hkui k'o k'oˆ tcuh laˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpaw gaˇ ve. Awˬ tehˬ yoˬ laˇ. Hk'e mehˆ k'o chehˇ mehˍ le, hk'e mehˆ k'o dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ ha le. A shu htaˇ, a shu htaˇ teˇ k'awꞈ maˇ heˆ a. 10 hk'awꞈ hpaˆ htaˇ le. 18 hk'awꞈ hpaˆ, 18 hk'awꞈ htaˇ chaw ca guˇ la ve le. 18 hk'awꞈ htaˇ oˇ htaˇ yawˇ chaw haˉ paˍ te a ve ngaˬ awˬ yaˇ miˇ haˉ te a ve le. Chaw ca maˆ daꞈ la ve ngaˬ hui ma. Hk'e te leh teˇ pawˆ ca k'awꞈ nyi la ve le yaꞈ puiˉ le. Le, teˇ hkui k'o hk'e mehˆ k'o kaꞈ le, laiˉ ceuˬ piˍ paˇ law le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Oˇ htaˇ k'o, oˇ htaˇ k'o, iˉ kaˆ kaꞈ peh jaˇ k'o choˬ ceh ceh gaˬ chi beuꞈ gaˬ le iˉ kaˆ hk'aˬ ma ma maˇ cawˬ law. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve, co cuˬ lonˉ kaꞈ te ve le, co ve cuˬ le, co paˇ awˬ k'ai tuˬ ve. Ponˬ laˬ htaˇ k'o, peuˬ laˬ ve COVID maˇ te htaˇ k'o, co chaw guˇ la ve teˇ nyi teˇ nyi chaw pehˉ jaˇ le. Chi teˇ hkui tiˉ k'o hk'e guˇ la paˍ tiˉ k'o cawˬ law hk'e kaꞈ, oˇ htaˇ hk'e le ma ma le. Peuˬ laˬ ve awˬ ngaˇ hk'awꞈ htaˇ hk'e le ma ma. บรรยากาศ daꞈ le gawˬ le, hk'e le te leh hk'e te leh oˇ htaˇ ngaˬ nyi suhˍ daꞈ leh awˬ caˉ kuiˬ suhˍ maˍ laˇ dawˇ leh le. Ngaˬ yaˇ kaꞈ laˬ k'oˆ laˇ leh, taˇ k'awꞈ taˇ yuˬ taˇ taˇ yuˬ. Oˇ htaˇ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve, laꞈ sheh caˉ daꞈ leh chaw suh naˉ uˉ te daꞈ maˇ daꞈ tuˬ ve le. Chi teˇ hkui law k'o, lawˇ pfuhˍ a pi k'o ehˉ hpehꞈ awˬ mehˍ. Lawˇ pfuhˍ k'o a pi k'o ehˉ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Yaˇ shehˆ g'aˇ gaˬ hk'e kaꞈ, haꞈ ve awˬ maˇ piˍ pa law le. 18 hk'awꞈ 19 hk'awꞈ gaˬ la yoˬ law mehˍ. Caˬ hkaˇ bon naˍ hkaˇ bon, G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve. Haꞈ daꞈ maˇ haꞈ daꞈ ve nyi sheˍ leh shaˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ pfuhˇ guˇ laˇ ve. Oˇ htaˇ k'o, yaˇ ehˉ hk'e le chi iˉ nehˇ ve taˆ guˇ ve chi teˇ hkui hehˉ jaˇ law. Hehˉ jaˇ law le a. Vaꞈ maˇ k'oˆ hk'e yoˬ. Chi ve lehˬ, เขื่อนแม่กวง yoˬ mehˍ. เขื่อนแม่กวง ปลาเผา Coˇ nyi, coˇ kaꞈ yehˬ cawˬ ve law vaˬ. Mvuhˇ haw daꞈ jaˇ. Chi lehˬ, view เขื่อนแม่กวง yoˬ mehˍ. Mvuhˇ heuꞈ la-oˬ le, mvuhˇ nyi loꞈ yoˬ coˇ. Paˇ nyi mvuhˇ nyi loꞈ yoˬ. เขื่อนแม่กวง view daꞈ jaˇ. Chi lehˬ le บรรยากาศยามเย็น เขื่อนแม่กวง นะคะ Mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ เขื่อนแม่กวง mvuhˇ nyi loꞈ e k'o chi hk'e k'ai ve le. Mvuhˇ haw hpuiˉ-ehˍ, gawˬ daꞈ jaˇ, gawˬ daꞈ jaˇ. ทอดอะไรนะ ทอดมันกุ้ง